ma ei tea, mis toimub, aga tunnistan ausalt, et paar päeva juba kummitab minu peas üks lause. Ja ta jätab mind rahule. Ja mul kummitab ja kummitab ja nüüd ma sain siis aru, et okei, saade on vaja teha sellest. Kummitab mul peas selline lause, et kui sita hunniku otsa sättida kirsikene, siis ma saan tordikese. Mis teie arvate sellisest lausest? Ja kui see oleks teie peas, ha? Mis ta siis nagu tähendab? Tähendab taolist asja, et kui asuda seda maailma, ta saabki siin nagu vaatleja rolli. Mut kui vaatled inimesi, vaatad mehi, vaatad naisi, vaatad suhteid. Ja ühel hetkel saab nagu aru, et mis toimub. Miks inimesed nagu tülitsevad? Mis värk sellega on? Ja eks ma isegi, kõik need saated ju räägin ikkagi enda perspektiivist, oma enda mätta otsast ja elust enesest. Ja kõik nad on rohkemal vähemal määral ju minu reaalsusest ju läbi käinud. Mina näen ju oma reaalsuses seda, mida paras jagu minu reaalsus võimaldab mul nägu näha. Ja kui mina nüüd järsku näen sellist asja, et inimesed sätivad oma hunnikute otsa kirsikesi ja nimetavad neid tordikeseks ja üritavad nagu sellest elatuda või sellest nagu suhet üles luua või sellest nagu sõbrad olla, siis anna andeks, ühel hetkel sa lõikad ju selle tordikese lahti, üritad seda nagu nii-öelda seedida kuidagi. Aga see ei seedi, sa hakkad ju nägema, mis sees on. Sa hakkad ühel päeval nägema, mis on asja sisu ja mis on nagu sügavus. Ja kui sa näed, et sisuks ja sügavuseks on nüüd nii öelda ära peidetud, maha surutud, eitatud. Ei, minu sees küll sellist jama ei ole. Ühesõnaga, kõik need alla surutud, ära peidetud, eitatud, ära unustatud, luukered ja hirmud ja lood meie sees. Nad on nagu mingi kõnts, nad on ikka tõsine saast ja me peame seda ise endaks. Ja nüüd ongi, kui mul on sõber või mul on suhe või mul on kolleeg või mul on nagu suhe oma vanematega või õega või vennaga. Ja mis siis toimub? Mis siis toimub? Siis toimub nagu ala, võtad enda seest ala seda muutku, seda saastaja siis ühesõnaga toimub selline sita sõda. Siis ühel päeval väsid ära, siis sul hakkab imelik, siis sa saad aru, mis sa oled teinud. Sa oled ju kogemata enda maha salatud ja alla surutud ja ehitatud ja ära unustatud, saasta kogemata nagu laiali pildunud ja kõik nagu näevad, appi, mis nüüd saab? Ja nüüd, nüüd on sita sõjas tekinud hunnik ja nüüd sa alustad seda hunnikut kaunistama pealtpoolt, et keegi ei näeks, mis kogemata nagu ups nagu. Nii, kuidas sa siis kaunistad? Pealt poolt. Torti, vaata, torti kaunistatakse, siis pannakse, mis pannakse on ju, aga pealt poolt kreemitatakse, tehakse ilusaid mustrikesi selliseid. Pealt poolt sa hakkad kaunistama, siis sa hakkad kaunistama seda riietega, sa hakkad kaunistama meegiga, soenguga, küüntega, ilusate sõnadega, teeseldud naeratustega, see kõik on see, millega sa kaunistad oma saasta. Ja et sul nagu piinlik on tõesti oma inimese ees, kellega sa oled niimoodi tülitsenud, siis sa hakkad veel nagu mina kingin sulle kirsikese, sina kingi ka mulle kirsikene, siis me paneme selle tordikese peale ja mõnda aega nagu, oih, meil on nii ilus suhe, meil on kõik korras, meil on niimoodi ilusasti ja naamoodi ilusasti ja siis üritakse seda sama nagu
tordikest nagu nii-öelda seedima hakata ja nagu elus kasutama hakata, ehk reaalselt uuesti jälle tarbima hakata, siis sa saad aru, et sa tarbid ise enda saasta uuesti. Aga sellel ei ole eriti hea maitse. See ei maitse eriti hästi. Kas te saate aru? Kuidas siis panna tõesti nagu vaadata enda sellesse sügavusse ja lasta kõik need valud, need hirmud, need allasurumised, need alandused ja panna need ära enda seest. Sest kui sinu sees on alandus, siis ikka toob elu sinu reaalsusesse selle koha, et sulle elu ise toob sulle nina ette selle koha, et palun pane see alandus enda seest välja ära. Aga me ei pane seda nagu teadlikult välja, paned siia kõrvale, ma enam ei kasuta, vaid tuleb ikkagi lähedane inimene. Väga lähedased inimesed saavad kõige rohkem pihta. Lähisuhe on tõeline sitagon veier, päriselt ka. Lähisuhe meie emade, isadega, õdede, vendadega, meestega, naistega, eksmeestega, naistega ja lastega ja töökaaslastega ja selline põhimõtteliselt elu ise küsib. Et palun, pane enda seesse välja ära, sul ei ole seda vaja. Sa ei oska, sind ei ole õpetatud enda sisemise saasta veed sees käima. Sa ei ole näinud, mida teha enda sisemise saastaga. Sa oled harjunud ja käinud, jood klaasi vett ära, lähed pissile. Sind on harjutatud, oled viks viisakas, käid pissile ära, kõik on korras. On ju nii. Aga sinu enda sisse kogutud saast, sul ei ole näidatud. Meil ei ole õpetatud. Me ei tea, mis sellega peale hakata. Me ei tea isegi, et see üldse olemas on. Sest et no, mis asi see veel on? Aga see ongi tülitsemine. See ongi alandamine. Need ongi reetmised. Need ongi hirmud. Need ongi paanikad. Need ongi ärevused sinu sees. See ongi see saast sinu sees. Ja aeg ajalt see keeb nagu üle. See on nagu pidevalt. Väga palju energiat läheb, et seda saasta nagu elus hoida. Sul läheb väga palju energiat selle jaoks. Ja see väga kiiresti väsitab sind ära. Mida rohkem sul on seda emotsionaalset saasta sinu sees. Sest et peale seda sita sõda selle lähedasega on ju veel see, et tema ütleb mulle halvasti ja mina ütlen talle halvasti. Ja siis ma pean hakkama tõestama, et tema öeldu minule ei ole tõene. Ma pean hakkama tõestama. Miks sa pead tõestama, kui ta tegeleb enda sita puhastusega lihtsalt? Ja siis me mõnda aega nagu tõestame üksteisele, et me oleme ikkagi ilusad inimesed ja me oleme ikkagi head emad ja head partnerid oma mehistele ja naistele ja et me saame hakkama ja me oleme lugupeetud ja me võime olla ilusad ja armsad ja humoorikad ja naljakad ja seksikad ja me muudku tõestame nii kuni selle momentini, kui meie sisemine saast jälle üle keeb. Puh! Ehk siis seest poolt meie sisamine saast kõik keeb üle aegalt ja siis me tõestamisega ja varjame seda välja poolt, et ilusaks, siis me kingime üksteisele neid kirsikesi ja sina kingid mulle, mina kingin sulle, sina oled ikka tegelikult päris hea ja mina olen ikka tegelikult päris hea. Ja paneme selle hunniku otsa selle kirsikese ja kui me nüüd üritame seda jälle lahti lõigata ja seda tarbima hakata ehk reaalsusesse tuua, siis me saame sama tulemuse. Panite tähele või? Et te saate pidevalt ühtesid ja samasid tülisid ühtedel ja samadel teemadel.
ja ühtede samade inimestega. Aga need on need õppimistundide kohad. Vaadake üle oma hunnikud. Vaadake üle, millega te seda hunnikud kaunistate, millega te seda tõestate, mis kirsikesi te kingite, mis kirsikesi te vastu võtate ja mis moodi te üritate seda tarbida, seedima hakata seda ja mis moodi te olete taas samas punktist tagasi. See kõik on väga huvitav. Seega, kõige uhkemate sõdade terviseks, et me taaskord saaksime kirsikesi kinkida ja et me taaskord saaksime tordikesi nautida.